الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini alhamdulillah seperti biasa sekali lagi kita seperti biasa ya, untuk mengisi masa lapang di antara maghrib dan isya kita isi dengan kuliah-kuliah ataupun tazkirah maghrib ya. Moga-moga saya dan tuan-tuan yang hadir pada malam ini insyaallah pertama sekali dirahmati Allah, yang kedua mudah-mudahan kita semua pada malam ini diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita berniat iktikaf di masjid dengan niatnya nawaitul iktikaf di hadzal masjid lillahi taala ya. Tujuannya supaya kita mendapat pahala. Orang yang duduk dalam masjid dengan iktikaf, apa saja yang dia lakukan, apa saja dilakukannya, semua ada dia baca Quran ke tak baca Quran, dia solat ke ataupun tak solat, dia duduk-duduk saja di dalam masjid, maka dia akan dapat pahala. Selagi mana dia tidak keluar masjid dan selagi mana tidak batal wuduknya. Orang yang duduk di masjid dengan niat iktikaf di masjid ya, dapat pahala. Walaupun sekadar duduk tak apa-apa. Apalagi lah kalau orang itu ya sambil duduk di masjid sambil berzikir, contoh sambil baca Quran, sambil mendengar tazkirah ataupun kuliah, sambil solat, lagi besar pahalanya insyaallah ya. Pada malam ini insyaallah kita akan masuk satu tajuk bab, kita ambil daripada kitab Penawar Bagi Hati karangan Syekh Abdul Qadir bin karangan Syekh Abdul Samad Al-Palimbani ya. Kita sama-sama karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Talib Al-Indonesia Al-Mandali. Silakan, minta maaf. Penawar ya, kitab Penawar Bagi Hati ini karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesia Al-Mandiri ya karangannya. Dan malam ini kita masuk tajuk taubat. Ya, sebab minggu lepas saya bawa di masjid kitab Bidayatus Salikin karangan Syekh Abdul Samad Al-Palimbani. Malam ini kitab Penawar Bagi Hati karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesia Al-Mandiri. Ya, moga-moga saya dan tuan-tuan dapat manfaat bersama insyaallah ya. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan dapat manfaat bersama. Malam ini kita masuk bab taubat. Bab taubat. Kenapa kita masuk bab taubat insyaallah? Kerana kita ni setiap insan di atas muka bumi ini ya, setiap hamba Allah di atas muka bumi ini semuanya melakukan dosa. Sama ada dosa besar ataupun dosa kecil. Sama ada dosa zahir ataupun batin. Sama ada dosa tersembunyi ataupun dosa nyata. Sama ada dosa itu disengajakan pun ataupun tidak disengajakan. Hanya yang tidak berdosa di atas muka bumi ini adalah para rasul dan para anbiya, kerana mereka ini bersifat maksum ya. Para rasul dan para anbiya mereka tidak ada dosa
Mereka bersifat maksum. Cuma kita hamba Allah selain daripada Nabi dan Rasul semua punya dosa. Cuma tak samalah, ada dosa besar, ada dosa kecil. Jadi malam ini kita belajar bertaubat. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan yang hadir pada malam ini dapat manfaat bersama, insya-Allah. Kata pengarang kitab ini, ketahui ilmu bahawasanya taubat itu permulaan jalan bagi sekalian yang menjalani akan jalan akhirat dan anak kunci bagi tuah sekalian murid, dan bahwasanya taubat itu wajib ia dengan bersegera daripada segala dosa sekalipun dosa kecil. Artinya orang yang bertaubat ini adalah orang-orang yang bertuah. Kerana orang yang bertaubat ini kalau dia bertaubat sungguh-sungguh dengan taubat nasuha, maka dia seperti bayi yang baru lahir, tidak ada dosa. Ya, seperti kain putih, tidak ada dosa, seperti bayi yang baru lahir. Kemudian, dan janganlah kita melambatkan taubat, kerana melambatkan taubat itu adalah satu kesalahan dan satu dosa. Kemudian jangan menganggap dosa kecil itu ada dosa kecil semata-mata dan kita ambil tak ambil berat, ya, dosa kecil ni, alah dosa kecil. Jangan. Kata para alim ulama, siapa yang menganggap dosa kecil itu semata-mata dosa kecil, maka dia akan menjadi dosa besar. Ya, so itu malam ini insya-Allah kita akan menceritakan taubat dan bagaimana cara-cara untuk kita menjadi hamba Allah yang sentiasa bertaubat kepada Allah SWT. Kemudian bersalahan bagi Mu'tazilah yang berkata mereka itu dengan berbilang-bilang dosa dan melambatkan taubat itu dengan sebab panjang masa, tetapi berlebih kurang besarnya dengan melebih kurang panjang masa dan melambatkan, dan berhajat ia kepada taubat daripada maksiat. Melambatkan itu seperti ia wajib ia taubat daripada maksiat yang pertama. Kemudian jika kamu mengetahui ia akan segala dosanya atas tafsil, niscaya wajib atasnya taubat daripada semua dosanya dengan satu-satu. Dan tiada memada oleh satu taubat sahaja bagi segala dosanya itu. Dan jika tiada teringat ia akan tafsil segala dosanya, maka hendaklah ia berkata, jika ada bagi aku dosa yang tiada aku ketahui akan dia, maka aku taubat daripadanya kepada Allah Ta'ala. Bahwasanya diri taubat itu satu ibadat yang dijanjikan akan pahala kerananya. Adapun hilang siksa kemudian daripada taubat, maka iaitu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah berfirman di dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 222, innallaha yuhibbut tawabin, bahwasanya Allah Taala kasih ia akan sekalian yang banyak taubat. Kata pengarang kitab ini begini, bersalahan bagi pahaman Mu'tazilah. Pahaman Mu'tazilah adalah pahaman yang terkeluar daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Harus diingat, pegangan kita dari segi akidah adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selain daripada itu kita tidak terima, ya. Pahaman kita pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kata Mu'tazilah, mereka berkata dengan berbilang-bilang dosa kemudian melambatkan taubat itu dengan sebab masa panjang. Mereka berkata, ala masa masih panjang lagi, umur kita masih muda, saya baru 20-an, tunggulah nanti kalau umur saya sudah 60 tahun, sudah janggut putih, rambut putih, uban putih, barulah saya bertobat. Ini pahaman salah. Pahaman salah tuan-tuan. Kerana tidak ada siapapun yang pasti bahawa umurnya panjang, tidak ada. Tidak ada siapapun yang pasti bahawa dia tidak akan meninggal ketika umurnya masih muda, tidak ada. Bahkan di akhir zaman ini banyak kematian mengejut. Yang dikatakan kematian mengejut itu adalah mautul faja'ah, kematian yang tak disangka-sangka, tiba-tiba meninggal dunia sekalipun dia masih kanak-kanak. Ya, sebab itu kita sentiasa bertobat, sentiasa merasa bahawa suatu masa nanti kita akan kembali ke rahmatullah. Ini yang harus kita bimbangkan tuan-tuan, termasuk saya lah. Kita bimbang selepas kita solat, ya, maghrib, kemudian kita salat sunat, kita menungkan diri kita, aku ni akan mati satu masa nanti. Buktinya nenek moyang kita sudah mati, datuk nenek kita sudah mati, dan ada setengah kita mungkin ayah dan ibunya sudah mati. Masakan aku tidak akan mati? Renungkan diri begitu. Bila kita teringat akan satu masa nanti aku akan mati,
barulah timbul keinsafan di hati kita untuk perbanyakkan amal. Barulah timbul keinsafan di hati kita untuk bertaubat. Sebab kita akan merasa satu masa nanti kita akan mati. Lagi-lagilah orang yang sudah kena sakit, sudah sakit terlantar, ya, terlantar di rumah di atas katil, semua ada katil di rumah atau katil hospital, sakit. Ketika itu hendaklah dia beristighfar banyak-banyak. Ya, istighfar, mohon ampun kepada Allah. Nah, tahu masanya sudah dekat. Tapi jangan kita ingat, orang yang sehat ini tidak akan mati. Tidak. Orang yang sehat kadang-kadang pagi dia sehat, sembang-sembang, dia borak-borak, dia ketawa-tawa, tiba-tiba di malam hari dia sudah meninggal dunia. Ada yang di malam hari dia bersimbang-simbang, borak-borak, ketawa-ketawa, di pagi hari esoknya dia meninggal dunia. Sebab tidak semestinya orang sakit saja akan mati, orang sehat pun akan mati. Orang kaya mati, orang miskin mati. Kan biasa kita dengar lagu itu. Orang kaya mati, orang miskin mati. Semua mati. Laki-laki mati, perempuan pun mati. Jadi yang pentingnya kata para ahli ulama, kita sediakan payung sebelum hujan. Mentang-mentang tidak ada ini terang matahari ini, kan? Adapun mendung sikit-sikit, jadi kita tidak sediakan payung. Tiba-tiba hujan lebat. Itu maknanya. Sediakan payung maknanya sediakan amal ibadah. Kata ulama, sekurang-kurangnya menyediakan amal ibadah itu kerjakan perintah Allah yang fardu. Perintah Allah yang fardu seperti apa? Sembahyang 5 waktu, perintah Allah yang fardu. Berpuasa di bulan Ramadan, perintah Allah yang fardu. Membayar zakat fitrah, perintah Allah yang fardu. Menunaikan haji ke Mekah jika mampu, perintah Allah yang fardu. Sekurang-kurang tunaikan yang fardu. Tapi kalau mau lebih kuat, lebih kokoh, lebih cantik, amalkan juga amalan-amalan yang sunat. Ditambah dengan amalan-amalan yang sunat, seperti sembahyang-sembahyang sunat, puasa-puasa sunat, Isnin, Kamis dan sebagainya. Baca Quran itu hukumnya sunat. Ya, berzikir itu hukumnya sunat, kan? Makan dengan membaca doa, hukumnya sunat. Sebelum makan baca doa. Makan dengan tangan dibasuh dahulu, hukumnya sunat, dapat pahala. Ketika kita menguap, kita tutup dengan tangan kiri, hukumnya sunat, dapat pahala. Amalkan banyak-banyak sunat ini, karena itu akan menambahkan amal ibadah kita besok pada Allah. Ya, berbuat baik kepada orang tua itu bukan lagi sunat. Berbuat baik kepada orang tua itu hukumnya wajib. Ya, berbakti kepada orang tua, bersedekah, berinfak di masjid, ya, membantu orang miskin, orang fakir miskin, hukumnya sunat. Banyak karena amalan itulah dipanggil amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam Al-Qur'an surah An-Nur ayat 31 Allah berfirman, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun," dan taubat oleh kamu kepada Allah taala sekalian kamu hai sekalian orang beriman. Allah perintahkan kita semua bertaubat. Ya, kerana apa? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sehari semalam beristighfar, bertobat kepada Allah 100 kali. Nabi Muhammad, Nabi kita, penghulu segala nabi, bahkan makhluk yang paling mulia di atas alam ini, pun bertobat kepada Allah sehari semalam sekurang-kurang 100 kali. Nabi itu bakal penghuni surga, dijamin masuk surga, pun bertobat. Apalagi kita ni, adakah kita yakin kita dijamin masuk surga? Tidak ada siapa-siapa kata, "Ai fulan, kamu dijamin," tidak ada. Jadi kita sentiasa bertobat kepada Allah SWT. Kata Nabi dalam satu hadis, "At-taibu minaz zambi kaman la zanbala." Orang yang taubat daripada dosa seperti mereka yang tiada berdosa. Orang yang bertobat dari segala dosa seperti bayi yang baru lahir. Ibarat kain putih belum dicorakkan lagi, belum dicat lagi, belum diwarna lagi. Ibarat bayi yang baru lahir. Bayi belum lahir, belum ada dosa apa-apa. Dia lahir-lahir bunyi, datang ayahnya yang pandai diazankan, dikamatkan. Maka seperti begitulah, walaupun umurnya sudah 70 tahun, dia bertaubat kepada Allah sungguh-sungguh dengan taubat dan nasuha seperti bayi yang baru lahir. Andai kata besok dia meninggal dunia, tidak ada dosa sama sekali. Tidak ada dosa, ya.
hadis yang saya sebut tadi, yaitu tentang Nabi bertaubat, beristighfar sehari semalam 1 kali. Dalam satu hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, kata Nabi, ayyuhan nas tubu ilallah fa inni atubu ilaihi fi yaumin mi'ata marratin. Hai orang-orang, hai manusia, ayyuhan nas, hai manusia, taubat oleh kamu kepada Allah Ta'ala, maka bahwasanya aku taubat kepadanya pada satu hari 100 kali. Nabi, ya. Kemudian dalam satu hadis lagi Nabi bersabda, Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal 'abdi malam yugharghar. Bahwasanya Allah Ta'ala yang maha mulia lagi maha besar menerima ia akan taubat hamba selama hamba itu rohnya belum sampai ke gharghar. Ingat tuan-tuan, selagi roh kita belum sampai ke gharghar, ada peluang lagi kita bertobat. Sempat lagi kita bertobat. Selagi roh kita belum sampai ke gharghar, sempat kita bertobat. Maknanya kalau besok kita ni, insya-Allah semua kita ni akan meninggal dunia, akan nazar, hampir meninggal dunia, maka nafas kita, roh kita perlahan-lahan ditarik oleh malaikat. Roh kita ni akan ditarik oleh malaikat daripada arah kaki terlebih dahulu. Kaki perlahan, sekumpulan malaikat akan tarik roh kita dari arah kaki, maka sejuk kita rasa. Bahkan orang yang hidup memegang kaki kita sejuk, sebab roh itu sudah sampai, ditarik sampai ke lutut. Kemudian malaikat itu kembali, datang malaikat yang lain, tarik lagi roh kita sampai ke pusat. Kemudian malaikat yang tarik itu, rombongan yang tarik roh kita sampai ke pusat pergi, datang lagi kumpulan malaikat yang tarik roh kita sampai ke dada. Nah, inilah ketika di dada berombak-ombak napasnya, berombak-ombak napas kita, ya, berombak-ombak napas. Kemudian yang terakhir datang kumpulan malaikat menarik roh itu sampai ke kerongkong ini, halkum ini gharghar. Ketika inilah Allah buka hijab, tuan-tuan. Ketika ini Allah buka hijab. Sebab itu siapa yang tidak bertaubat selagi mana rohnya belum sampai ke gharghar, ya, habis. Hendaklah dia bertaubat selagi rohnya belum sampai ke gharghar ini. Maka ketika itu Allah buka hijab, akasyafna anqal ghitaka, terbuka hijab. Dia nampak alam lain sudah. Kiri kanannya orang sudah menangis, ya. Bahkan ada orang yang telah mengajar kalimat syahadah di telinganya. La ilaha illallah, ucapkanlah pakcik, ucapkanlah mak, ucapkanlah ayah, ucapkanlah abang, ucapkanlah la ilaha illallah. Tetapi ketika itu Allah perlihatkan di alam yang lain. Ya, pengalaman saya lah. Saya biasa nampak orang yang nazak ini, yang sakaratul maut ini, tiba-tiba dia berkata, kamu nampakkah ada orang datang ke rumah ni? Ramai. Kalau dia bukan yang beriman, orang yang derhaka kepada Allah, dia nampak yang pelik-pelik. Dia nampak ramai orang datang ke rumahnya tapi tidak ada kepala. Pengalaman saya. Ada pula yang tunjuk pintu. Siapa tu? Siapa tu? Sebab Allah buka hijab. Ketika itulah malaikatul maut, kalau dia orang yang derhaka kepada Allah, didatangkan wajah malaikatul maut itu sangat menakutkan. Sangat menakutkan, mukanya terlalu menakutkanlah, hingga kan orang yang hampir meninggal dunia itu melihat wajah malaikatul maut saja yang menakutkan itu terbelalak matanya, takut. Ya, diceritakan dalam kitab wajah malaikatul maut itu memang sangat menggerunkan, sangat menggerunkan. Bagaimana bentuknya? Wallahu alam, kita belum nampak. Ditulis dalam kitab begitu. Kecuali kita semua ni, saya dan tuan-tuan pasti akan nampak wajah malaikat yang selama ini kita ceritakan, tapi kita tidak tahu bagaimana bentuk wajah malaikatul maut. Dan kumpulan-kumpulan malaikat-malaikat azab berbaris-baris sampai ke langit. Ini bagi mereka yang meninggal dunia dalam keadaan derhaka kepada Allah, su'ul khatimah, mati dalam keadaan derhaka kepada Allah. Seperti orang kafir yang tidak beriman, orang munafik, orang yang fasik, dan orang derhaka kepada Allah. Tetapi orang-orang soleh, orang yang beriman, matinya dalam keadaan mati yang baik, husnul khatimah. Malaikatul maut datang juga, tapi malaikatul maut datang dalam keadaan wajahnya berseri-seri. Wajahnya berseri-seri ibarat bulan purnama, tersenyum melihat manusia yang ingin dicabut nyawanya itu. Ketika itu walaupun wajahnya berseri-seri, tapi kita sebagai seorang manusia
kita masih merasa teruja, merasa takut walaupun wajahnya cantik dan indah. Malaikat maut ini, kalau orang itu mati beriman, mati saleh, dia terkejut melihat wajah malaikat maut yang begitu indah. Hinggalah malaikat maut berkata, ya, jangan takut dan jangan gentar. Sesungguhnya berita gembira untuk kamu. Allah sediakan untuk kamu syurga. Nah, dipujuk oleh malaikat. Dipujuk oleh malaikat orang-orang yang soleh yang ingin meninggal dunia itu bila nampak wajah malaikatul maut walaupun dalam keadaan yang indah, yang cantik, tapi kerana terkejut, terpesona, dipujuk malaikat, janganlah kamu takut dan janganlah kamu bimbang. Sesungguhnya berita kabar gembira untuk kamu. InsyaAllah tuan-tuan, kita pasti menerima itu dan kita pasti menemui itu. Bila ke masanya, wallahu alam, hanya Allah yang mengetahui. Saya nak ceritakan beberapa buah cerita tentang orang yang bertaubat ini. Ya, kita ni tuan-tuan, termasuk saya lah, kita faham agama Islam sedikit-sedikit, alhamdulillah. Kita faham tentang hukum haram, hukum halal sedikit-sedikit, alhamdulillah. Tapi iman kita masih lemah. Iman kita masih lemah tuan-tuan. Termasuk saya bercakap ni iman lemah. Kadang-kadang kita melakukan dosa, lepas itu kita taubat. Kita melakukan dosa, taubat lagi. Taubat, lakukan dosa. Begitulah seterusnya. Kerana iman kita lemah. Kadang-kadang dosa itu kita sudah tinggalkan, tapi lambat laun terbuat lagi dosa itu. Maka ceritanya ada satu kisah seorang ahli ibadah di zaman sahabat. Ya, di zaman sahabat. Ahli ibadah ini telah beribadah selama 70 tahun lamanya. Bermakna umurnya 70 tahun itu digunakan untuk beribadah kepada Allah semata-mata. Tidak ada yang lain. Beribadah saja kepada Allah. Tapi satu masa Allah uji dia. Allah uji imannya dengan didatangkan seorang wanita yang cantik. Cantik jelita, rupa parasnya menggoda. Bila ahli ibadah yang beribadah 70 tahun ini nampak wanita yang begitu cantik, terpesona dia, tertarik hatinya, tergoda dia. Akhirnya dia mengikuti perempuan itu, wanita itu. Ikut dia sampailah dia tinggal dengan perempuan itu selama 7 hari 7 malam dengan melakukan maksiat, dengan berzina. Padahal dia ahli ibadah. Ya, ahli ibadah itu. Tetapi terpesona dengan kecantikan seorang gadis, menggoda dia kerana iman kita tuan-tuan seperti sebut tadi lemah iman kita ini. Tetapi alhamdulillah setelah 7 hari dia bergelumang dengan maksiat zinanya itu, tiba-tiba Allah bagi dia petunjuk dan hidayah. Tiba-tiba dia sedar, aku telah melakukan dosa besar ya Allah. Terus lantas dia tinggalkan perempuan itu, tinggal lari dia terus. Lari dia meninggalkan perempuan itu dengan keadaan menangis, menitiskan air mata, menyesal atas perbuatannya, hingga dia tidak tahu ke mana arah dia nak pergi, tidak tahu. Dia cuma mengikut langkah kakinya, di mana kakinya penat berjalan, berhenti di situlah dia berhenti. Lantas dalam perjalanan yang begitu lama, merentasi padang pasir yang luas, tidak tahu ke mana keadaan dia menangis, takut kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah, sedar atas keinsafannya. Tiba-tiba di hujung itu dia nampak ada sebuah pondok. Di hujung itu dia nampak ada sebuah pondok. Dia pun inginlah berehat di pondok itu, sebab sudah keletihan, kepenatan berjalan begitu lama. Tiba-tiba dia nampak di pondok itu ada pula orang baring sebanyak 12 orang tengah baring di pondok. Dia pun heran. Dia tengok keadaan orang itu memang keadaan orang yang baring di pondok itu seperti orang yang sangat susah, sangat miskin. Rupa-rupanya orang yang tinggal di pondok itu adalah orang fuqara wal masakin, orang miskin, orang fakir miskin. Jadi dia pun oleh kerana sudah hampir malam, maka dia pun menumpanglah di pondok itu. Dia pun ikut baring. Maka terlelaplah dia, tertidurlah dengan kepanatannya di malam hari. Rupa-rupanya tidak jauh dari pondok itu ada sebuah rumah, yaitu orang kaya yang budiman. Tidak jauh dari pondok itu ada sebuah rumah orang kaya yang budiman, yang mana orang kaya ini setiap hari akan menghantar makanan 12 bungkus kepada penghuni pondok. Di kalangan orang fakir miskin itu 12 bungkus.
Setiap hari dia akan hantar, menjelang siang dia akan hantar 12 bungkus. Jadi pendek cerita, besok paginya datanglah orang kaya ini, orang kaya yang budiman ini, yang dermawan ini, membawa 12 bungkus makanan. Seperti biasa, dengan penuh beradab, penuh sopan, penuh adil, dibagilah satu-satu. Assalamualaikum, bagi. Termasuklah lelaki yang telah insaf ini, yang sedar ini, yang ingin bertobat, dia pun dibagi satu bungkus. Kan sebab dia menumpang di rumah pondok itu. Jadi orang kaya budiman, dia tidak tahu tu siapa dia pun fakir miskin, dibagilah dia. Setelah semua selesai dibagi, tiba-tiba bangun seorang lelaki fakir miskin. Hai tuan, kata laki-laki yang miskin, fakir miskin yang di pondok itu. Kenapa? Aku, mana bahagianku? Mana bahagianku? Semua sudah dapat, aku tidak bahagian. Terkejut orang kaya yang dermawan ini. Kan semua sudah aku bagi sama rata. Mustahil kamu tidak dapat. Hari-hari aku bawa 12 bungkus makanan. Semua dapat dengan adil, dan aku pun bagi dengan adil dan saksama. Mustahil kamu tidak dapat. Mendengar kata-kata fakir miskin dan juga orang kaya yang dermawan ini, didengar oleh laki-laki tadi yang menumpang bermalam di situ, yang ingin bertobat itu, yang insaf itu, dia dengar, maka dia serahkan kembali bungkusan makanan itu kepada fakir miskin yang meminta tadi. Terkejutlah dermawan itu, rupa-rupanya bukan 12 orang, tetapi 13 orang, campur dia seorang. Sedangkan laki-laki yang insaf ini, yang ingin bertobat ini, yang sedar atas kesilapannya ini, sudah beberapa hari tidak makan dan tidak minum. Kepenatan, keletihan, macam-macam lah. Tapi oleh kerana itu bukan haknya dalam hatinya, dalam hati anggapan itu bukan haknya, maka dia bagi juga. Sedangkan itu adalah haknya, sebab telah dibagi oleh orang kaya dermawan. Orang kaya dermawan ini tetap bagi, tetapi bukanlah setiap bungkusan itu ada orang yang hak. Siapa-siapa pun dia boleh bagi. Jadi artinya orang yang ingin bertobat, laki-laki bertobat itu adalah seorang yang dermawan dan bersedekah dia. Bersedekah. Dia bersedekah artinya dia ambil bahagian itu yang telah dibagi orang kaya itu kepada orang fakir miskin tadi yang meminta bahagiannya mana. Maka tuan-tuan, berhari-hari tak makan, tak minum, kelaparan, keletihan, akhirnya tidak lama kemudian laki-laki yang ingin bertobat tadi itu meninggal dunia. Bila dia meninggal dunia, Allah SWT yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang ampunkan dosanya. Kenapa tuan-tuan? Ceritanya kata para alim ulama, walaupun dia sudah beribadah selama 70 tahun, beribadah siang dan malam, tetapi ibadahnya itu hangus dengan sebab dia melakukan dosa zina selama 7 hari dengan wanita itu. Hangus. Artinya ibadah kita tuan, banyak macam manapun, kalau kita melakukan maksiat tanpa bertabat, habis, kosong. Tetapi Allah ampunkan dosanya sebab yang pertama timbul kesedaran hatinya untuk bertabat, yang kedua akhir sekali amalannya dia bersedekah dengan orang yang sangat memerlukan, yaitu fakir miskin yang memerlukan tadi itu, dia sedekahkan. Akhirnya dia mati dalam keadaan Allah ampunkan dosanya. Jadi cerita ini memberi pengajaran pada kita dan keinsafan pada kita, macam mana pun dosa kita, sebesar apapun dosa kita, sebesar langit dan bumi dosa kita, ya. Kemudian sebesar ataupun sebanyak pasir di pantai pun dosa kita, ataupun sebanyak buih di lautan pun dosa kita, kalau kita bertobat sungguh-sungguh kepada Allah, pasti Allah ampunkan. Ingatkah tuan-tuan cerita, saya nak cerita lagi lah sebagai ulang-ulangan, yaitu kisah seorang laki-laki, pemuda laki-laki di zaman Bani Israel yang telah membunuh 100 orang. Ini cerita ni popular dalam satu hadis yang sahih. Dia ini bukan setakat dia membunuh orang, bahkan dia ni ahli maksiat. Bukan setakat bunuh orang, ahli maksiat, maknanya semua dosa dilakukan. Setelah dia membunuh 99 orang, sebab dia ni laki-laki ni panas baran, ya, jenis panas baran garang, tidak boleh sedikit kita tegur, tidak ngam di hatinya, terus dibunuhnya. Setelah dia membunuh 99 orang manusia yang tidak bersalah,
maka timbul di hatinya keinsafan. Ingin dia bertobat kepada Allah, ingin dia bertobat kepada Allah. Akhirnya dia pun berjalanlah mencari siapa saja yang dapat menasihatinya supaya dia bertobat kepada Allah. Dia cari, dia jumpa seorang pandita di dalam gua. Maka dia pun jumpa pandita itu. Wahai pandita, pandita ni artinya ahli ibadah lah, ahli abid lah, banyak ibadah. Aku ini banyak dosa kepada Allah. Kata pandita itu, apa dosamu? Ceritakan padaku. Dosaku ialah aku telah membunuh 99 nyawa tanpa hak. Ya. Bila mendengar pendeta atau begitu, ahli abid itu mendengar, tiada ampunan padamu, tiada ampunan padamu, kau telah melakukan dosa yang sangat besar, Allah tak akan ampunkan dosamu. Nah, bila mendengar begitu, sudah tahu dia ni tidak boleh mendengar perkara-perkara yang begitu. Datang emosinya, panas badannya, dia ambilnya pedangnya, dipancungnya ahli ibadah. Genaplah dia membunuh 100 orang. Rasa-rasa macam timbul di hatinya penyesalan yang sangat, ya. Dia sudah membunuh 100 orang ni. Tetapi berasa di hatinya juga bercampur bau, iaitu ingin bertobat atau tidak. Sebab dia sudah jumpa ahli ibadah di dalam gua pun jawapannya kata tidak ada ampunan bagimu, dibunuhnya genap 100. Tetapi Allah masih lagi memberi hidayah di hatinya sebenarnya. Akhirnya dia berjalan lagi mencari orang yang boleh membimbing dia untuk bertobat kepada Allah. Maka bertemulah dia dengan seorang ulama, seorang alim ini, seorang alim, seorang ulama, seorang yang alim yang bijak pandai dalam agama Islam ini, menjadi rujukan orang semua. Ya, maka dia pun bertemu. Pendek cerita, dia pun bertemu dengan orang alim. Maka dia pun ceritakanlah apa yang diceritakan kepada ahli ibadah tadi. Dia ceritakan, aku telah membunuh genap 100 orang tanpa hak. Adakah masih lagi peluang untuk bertobat kepada Allah? Maka kata orang alim itu, wahai Tuhan, kalau aku katakan bahawa tidak ada peluang engkau bertobat, aku malu kepada Allah. Aku malu kepada Allah, kerana Allah itu Maha Penyayang dan Maha Pengampun. Maka sekiranya kau betul-betul bertobat, walaupun dosamu sebesar langit dan bumi, walaupun dosamu sebanyak pasir di pantai, walaupun dosamu sebanyak buih di lautan, masih ada peluang untukmu bertobat dan Allah akan ampunkan dosamu dengan syarat engkau bertobat sungguh-sungguh, taubatan nasuha, yaitu tinggalkanlah segala yang kamu telah lakukan, lupakanlah, menyesallah sungguh-sungguh, ya, dan pergilah kamu ke satu kampung di sana, di sana, dan tinggalkan kampung kamu tu, kampung yang lama tu tinggalkan, kamu pergi ke kampung di sana banyak orang-orang saleh, banyak orang-orang alim, banyak orang-orang saleh dan orang alim. Kau pergilah di sana dan kau belajar di sana. Itu tanda kau bertobat kepada Allah. Maka bila mendengar kata-kata orang alim itu, sejuk hati si orang laki-laki yang membunuh 100 orang, sejuk hatinya. Maka orang alim tunjukkan tempat itu, dia pun berjalan dalam keadaan dia sedar, insaf, menitiskan air mata, ingin bertobat sungguh-sungguh kepada Allah. Tiba-tiba dalam perjalanan dia meninggal dunia. Allah cabut nyawa, meninggal dunia. Bila dia meninggal dunia, sedangkan dia belum sampai lagi ke tempat yang dia ingin belajar dan bertobat itu, maka datanglah malaikat azab ingin mengambil rohnya. Tiba-tiba datang pula malaikat rahmat. Kata malaikat azab, aku ambil roh orang ini kerana dia ini seumur hidupnya tidak pernah sedikit pun beribadah kepada Allah, tidak pernah. Kata malaikat rahmat, aku ambil roh orang ini kerana dia sudah ada niat untuk bertobat kepada Allah, pastilah aku ambil. Maka dalam keadaan begitu ada sedikit pertengkaran di antara dua malaikat rahmat dan malaikat azab. Maka tiba-tiba Allah datangkan seorang malaikat yang menyerupai seperti seorang manusia untuk mengadili. Kata malaikat itu, beginilah, kamu ukur mana-mana tempat yang paling dekat jaraknya, maka situ. Contoh, kalau dia dekat jaraknya dengan tempat orang yang baik-baik, tempat yang ingin dia bertobat, maka malaikat rahmat lah yang ambil. Kalau dekat jaraknya dengan kampung halamannya, tempat dia buat maksiat, membunuh orang, maka malaikat azab yang ambil. Maka dengan takdir Allah, Allah dekatkan dia sejengkal saja lebih daripada kampung halaman tempat dia buat maksiat itu, sejengkal saja lebih dekat dengan tempat orang-orang yang soleh, orang-orang baik.
maka malaikat rahmatlah yang mengambil rohnya dan Allah ampunkan dosanya. Subhanallah. Subhanallah. Rahmat Allah sangat luas. La taqnatu min rahmatillah, kata Allah. Jangan kamu putus asa dengan rahmat Allah. Ya, jangan putus asa dengan rahmat Allah. Jadi iktibar daripada kisah ini adalah dua kita dapat. Yang pertama, sekiranya kita bertemu dengan ahli ibadah, orang-orang ahli ibadah, orang yang banyak ibadah, banyak sembahyangnya, banyak puasanya, tapi tidak alim. Maknanya dia tidak alim, tidak paham agama sebenar-benarnya. Dia cuma paham tentang ibadah saja, tapi alamnya kurang. Ataupun dikatakan masih jahil lagi. Kan? Masih jahil. Berbanding dengan orang yang alim tadi, orang alim itu bukan sekadar dia ahli ibadah, tapi dia alim, dia tahu segala ilmu-ilmu tentang agama Islam. Maka sebab itu kita kena belajar, ya, bagi mereka yang belum lagi paham tentang agama Islam keseluruhannya, kita belajar. Dalam agama Islam ini ada 3 ilmu yang utama, yaitu ilmu fiqh, ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Ya, tuan-tuan. Jadi sebagai penutup kuliah pada malam ini, marilah kita sama-sama bertaubat kepada Allah SWT dengan taubat yang sungguh-sungguh. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan kita selamat di akhirat, ya. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.